Бабаларымыздан мұрауап қалған қазақтың жерін бүгін міне көк туымызды желбіретіп Маңырақ ауылынан шығып тұрмыз. Біз қазақпыз, сақтардан тарайды тегіміз. Бабалар өткен, батырлар жұртқан беліміз. Аллаға сенген, ұраны алаш ұрпақпыз. Маңырақ атты, киелі жер бар көріңіз. Маңырақ тауы сауырға дейін жалғасқан. Көк торғын жазда, ал қыста әппәк қар басқан. Қыраны шыңда құлжасы жұртқан қуабел, тасында тарих жазылар сен деп самдастан. Уа бабалар, уа алаш, оян енді құлақ сал. Ұрпағыңда міне жау түсірер қуат бар. Уландарың көк байрақты көтерді.
қазағыма алда талай сынақ бар. Маңырақтың атқа қонды ұланы, көк туында қалықтаған қыраны, ел иесіз, жер киесіз демеңдер, ар намысы мойындағы тұмары. Біз қазақпыз, біз алашпыз, біз қазақпыз, танымасаң біліп ал. Біз қазақпыз, жүрегінің түгі бар. Біз қазақпыз, досқа адал жауға қас. Желбіреген көк байрақты туы бар. Айналайын менің қазақ елімнен, айналайын менің қазақ елімнен, қазақ жерін таптамасын көрінген көк байрақты көтеріңдер ұландар. Кептеген маңдай тері бар, аяулы аналарымның ақжаулық таққан төрі бар, Табанбай менен Дәулетбай басып бір кеткен мөрі бар. Оу атамыз аттан түспеген, қарамастан үшпеген, қасиетті мекенін қорғаған адал үстінен ақ білектегі күшпенен. Біз маңырақтық наймандар, Аллаға қолын жайғандар, жігіттеріміз бар жүректі, қыздарымыз бар аймаңдай. Оу, жер-жердегі біздің қазақтар, бірлігімізді жықпайық, Қазақстанның көк туын мәңгілікке ұлықтайық. Аллах Акбар! Аллах Акбар! Аллах Акбар! Оу, оу, сарбаздарым, оу, елім, оу, мен десең міне батың, қолдасын қыдыратың, қыдырың қияласын, періштен ұяласын, кетпес байлық кен дәулет берсін, бәле қала жерге енсін, Қазақстаным тұғырлы ел боп, мәңгілік көк туымыз желбіресін. Мен қазақпын, бойымдағы қан қазақ, мен қазақпын, мен шырқайтын ән қазақ, бір қазақтың бақыты мен бағына, бар жаны мен қуанс екен бар қазақ. Мен қазақпын, түрім қазақ, тіл қазақ, мен қазақпын, мен айтатын жыр қазақ, сүйеу болсын, тіреу болсын мың қазақ, сүрінгенде бүлінгенде бір қазақ.